Ia nanuma tiko, na tamata e bula na vosa ni Kalou. O talatala me wili Vola Tabu. Qase ni lotu me wili Vola Tabu. Tamata e kila na Kalou wili Vola Tabu. O iko veikilai vata kei na Kalou baleta na nona vosa. Kemudrau vakaveiwatini drau veikilai baleta na nodrau veivosaki, na vosa. Kaya vata kei au, na vosa. Ni kemudrau sega ni veivosaki, ena tauvi kemudrau na galu. Ni sa tiko ga na galu, ena lako mai o lomaca. Kei na boribori se na, kei na jealous, na vuvu. Kena ibalebale vakaveiwatini kemudrau na levu ga ni veitalanoa na kena vinaka. Donu? Ia, veiwekani vata kei na Kalou. O iko mo veitalanoa vakalevu vata kei na Kalou. Masu, wilika na nona vosa. O koya vosa mai vei iko na nona vosa, iko vosa vei koya nomu masu. Ni levu nomudrau veitalanoa, iko kila vakavinaka na Kalou ko qarava. Kaya ko Tevita, Solomoni na luvequ, kila na Kalou i tamamu. Kila. Qaravi koya ena loma dina kei na yalo e marautaka. Ni sa dikeva na yalo kece ga ko Jiova. Kila na nanuma ni lomadaru ni daru sa yawa tiko. Ke ko vakasaqarai koya, ko na kunei koya. Ia ke ko sa biuti koya, Solomoni, ena qai biuti iko ko koya ka tawamudu. Me kakua ni biuti Vunidavo na Kalou. Emeni. Dua mada ga e kaila vua na Kalou. Mai, Marika wase 12. Wili mai na 28, 29, 30. Ka sa dua na vunivola ni sa rogoca na nodra veileti, a sa kunea ni sa vosa vakavuku vei ira ko koya. Io. Sa qai lako mai ka tarogi koya, a ivakaro cava sa kena imatai ena ivakaro kece ga? A sa kaya vua ko Jisu, sa imatai ni vakaro kece ga, mo rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou, ko Jiova sa dua bau. Io. Ia mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko. Dua. Kei na yalomu taucoko. Rua. Kei na nomu nanuma kece. Tolu. Kei na nomu kaukauwa kece. Va. Na kena ikarua oqo, mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Rogoca veiwekani. Na ivunau e tini, sai koya na ivunau ka soli vei Mosese ena ulunivanua ko Orepi. Vola na Kalou e ligana qai volavola ena vatu. Solia vei Mosese me soli vei ira na Isireli, baleta so na tamata e yalo kaukauwa, sega ni vakarorogo. Aleluya. Sa qai vola na Kalou. Vakasamataka. O ira lako tiko mai Ijipita, ra raica ni tawase na Wasa Damudamu. Era kana mai na mana e lutu mai lomalagi. Era boka sara tu ga, era raica. Ia vakalailai ga, mai talaidredre. Vakalailai ga, mai talaidredre. Vuki vei koto sa, kaya vei koya, vakalailai ga, o talaidredre. Vakalailai ga, o talaidredre. Ya na vuna e dodonu me daru rogoca tiko kina vosa ni Kalou, vosa ni Kalou, vosa ni Kalou. Da rogoca tiko na Aisea 48. Sa dau malai na co, mira sara na kena sena. Vosa ni noda Kalou e tu dei ka tawamudu. Vosa ni Kalou oqo se vunautaki mai na gauna ya, se vunautaki tiko ga oqo. Lutu kina na moto, boko kina na lovo ni veikanikani. Baleta na cava? Vosa ni Kalou ka cabe mai na noda Viti. Kevaka e sega, keda se luva wale tu ga. Kaya vei koto sa boto. Lako mai na vosa ni Kalou, tou sa qai vakaisulu. Tou sa qai lako ni rarama. Sa lako mai ko Rake Palagi, sa lako yani, sa veitalanoa, ke sa lai vuli, ke sa kila na one, two, three, ABC. I liu e sega. Kaba quawa tu ga mai Logakacu. Vaqara malea tu ga. Emeni. Vuki vei koto ka sa kaya vei koya, sa vinaka ga ko Jisu. Ia e sega ni cava ga i kea, kedaru me daru qai toso tiko, toso tiko. Baleta ya, e kaya na iVola Tabu, kevaka ko na rogoca na ka e wiliki vei keda. Ia ni sa raica na vunivola ni sa vosa vakavuku ko Jisu, qai tarogi koya. Jisu, na cava na ivakaro, ya, na ivunau e tini. Na cava na ivakaro uasivi duadua? E. Wiliki mada vei keda na Lako Yani kei na wase 20.